soudain que l'ennui fatal dans son cœur introduit, puisse compter les pas de l'heure qui s'enfuit. Il est pour la tromper un aimable artifice. Amuse-la des jeux qu'invente le caprice. Lasse sa patience à mille tours malins. Rit de sa faiblesse et de ses cris mutins. Tu braves tant de fois sa menace éprouvée. Elle vole, tu fuis, la main déjà levée. Elle te tient, te presse, elle va te punir. Mais vos bouches déjà ne cherchent qu'à s'unir. Le ciel d'un feu plus beau luit après un orage. L'amour fait à Paphos naître plus d'un nuage. Mais c'est le souffle pur qui rend l'éclat alors. Et la peine en amour est un plaisir encore. Le hasard à ton gré n'est pas toujours docile. Une belle est un bien si léger, si mobile. Souvent tes doux projets, médités à loisir, d'avance destinés à la journée au plaisir. Non, elle ne veut pas. D'autres soins occupés, tu vois avec douleur ton attente échapper. Surtout point de contrainte. Espère un plus beau jour, imprudent qui fatigue et tourmente l'amour. Essaye avec les pleurs, les tendres doléances, de faire à ses desseins de douce violence. Sinon, tu vas l'aigrir, tu te perds. La beauté, je te l'ai fait entendre, aime sa volonté. Son cœur impatient, que la contrainte blesse, se dépite. Il est dur de n'être pas maîtresse. Prends-y garde, une fois leur ami envolé, dans sa cage confuse et t'en vint à rappeler. Cède, assieds-toi près d'elle, et soumis avec grâce, d'un ton un peu plus froid, sans aigreur ni menace, dis-lui que de tes vœux son plaisir est la loi. Va, tu n'y perdras rien, repose-toi sur moi. Complaisance a toujours la victoire propice, souvent de tes désirs l'utile sacrifice. Comme un jeune rameau planté dans la saison, te rendra de doux fruits une longue moisson.